Lektion 31, Part 3. German nouns starting with F, with German sentences, with English meanings, along with English translations. In this video, I have discussed the following German nouns. Number 1, das Flugzeug. Number 2, die Flugkarte. Number 3, der Flughafen. Number 4, der Füller. Number 5, der Fehler. Now in this video, der Satz is the German sentence. English meaning and translation indicates blue arrows. Number 1, singular, das Flugzeug. English meaning aeroplane. Plural, die Flugzeuge. English meaning aeroplanes. Now der Satz, German sentence. Das Flugzeug ist sehr teuer. Now English translation. The aeroplane is very expensive. Here there is English meaning very. Here the situation is flight tickets are expensive. Let us revise the conjugation of sein verb. Sein English meaning am is are. Ich bin, du bist, sie es ist, wir sind, ihr seid, sie sind, sie sind. Now German word teuer English meaning is expensive. Number 2, singular, die Flugkarte. English meaning flight ticket. Plural, die Flugkarten. Die Sätze, German sentences. Number 1, die Flugkarte kostet zu viel. Now, English translation, the flight ticket costs too much. Number 2, die Flugkarten kosten zu viel. English, the flight tickets cost too much. Now conjugation of the verb kosten, sie es kostet, sie kosten. Only third person singular and third person plural. But not is koste, du kostet, kostest has no application. Here German term zu viel English meaning is too much. Number 3, singular, der Flughafen. Plural, die Flughäfen. English meaning der Flughafen, airport. Plural, die Flughäfen, airports. Der Satz, der Flughafen liegt in Delhi. English translation, the airport is or lies in Delhi. The conjugation of the verb liegen is liegen, English meaning to lie or be situated. Ich liege, du liegst, sie es liegt, wir liegen, ihr liegt, sie sie liegen. Here the airport is in Delhi means the airport is situated in Delhi. Delhi is a main city and the capital of India. Number 4, singular, der Füller. Plural, die Füller. Der Füller, English meaning pen. Die Füller, English meaning pens. Singular, der Füller. Plural, die Füller. Same. Now, der Satz, German sentence. Ein Füller kostet 10 Euro. Now, English translation. A pen costs 10 euros. Number 2, der Satz, German sentence. Zwei Füller
kosten 20 Euro. Now English translation, 2 pen cost 20 euros. Here German number 1 cent, English is 10. Number 2 20, English is 20. But the definite German article there changes to German indefinite article ein as per grammatical rule of application of articles. Number 5. Singular. Der Fehler. Mistake. English meaning. Plural. Die Fehler. Plural same. English meaning mistakes. Now der Fehler, singular, mistake. Plural, die Fehler, mistakes. Der Satz. German sentence. Der Lehrer verbessert die Fehler. English, the teacher corrects the mistakes. Conjugation of the verb verbessern. Verbessern, English meaning is to correct. Ich verbessere, du verbesserst, sie es verbessert. Wir verbessern, ihr verbessert. Sie große verbessern. Here, der Lehrer is male teacher. Das ist alles. That's all. Bis bald. See you soon. Auf Wiedersehen. Goodbye. See you. Thank you.